Faatalofa atu lau Samoa Entertainment TV i le amataga o lenei foi vaiaso galue ae alo mai o Atamua o lenei aso. E 2,889 tagata palota o Vaimauga 1, ae na o le toa-36 tagata o Vaimauga 1 po o le itumalo lea na faaali o latou finagalo i le Komisi o Faiga Palota lea na tofia e o i tua e faatalanoa itumalo lea na faia e le Maota o le EFKS i Vailele i le aso 13 ma le aso 14 i le EFKS i Moataa, Iuni 2022. Mai le 3,241 tagata palota o Vaimauga 3, e na o le toa-37 tagata Vaimauga 3 sa faatalanoa e le Komisi o Faiga Palota i le aso 15 ma le aso 16 o Iuni 2022. Mai le 2,113 tagata palota o Vaimauga 4, ae na o le 30 tagata Vaimauga 4 sa mafai ona faatalanoa e le Komisi o Faiga Palota. Mai le 3,697 tagata palota o Faleata 1, ae na o le 35 tagata Faleata 1 sa faatalanoa e le Komisi na agai atu i tua i le aso 22 i le 24 o Iuni. Ma o lo o atagia ai lea galuega tele a le Komisi o Faiga Palota na tofia. Mai le silia i le 11,000 tagata palota o itumalo o taua i luga, e na o le 4, ae na o le 100 tagata na o latou faia le faaiuga mai nā itumalo. Ma ua fesiligia ai le loaloa o itumalo le 51 itumalo palota o Samoa. O le sailiga lea o lo o latou fautuaina ai e nei tagata toalaiti le malaga mai o tagata mai fafo e palota i Samoa i le taimi o faiga palota a le atunuu. I se vaega o finagalo na faaalia sa i ai matai o Moataa e le i finagalo e palota mai tagata mai fafo. Ia, e i ai se tele o le mausa. Ia, ae le faalofia foi le tulaga o mea faapea. E i ai lava le talitonuga ou te le auau i palota mai tagata mai fafo. A fia palota faapea ia ma tagata e faia sana filifiliga i se taitai o le atunuu, talaau mai Samoa nei. Talaau mai Samoa nei. Fai ai le palota. O finivai o nai ai. O toe malaga ai lea o papa ma alaala ai. Ou te le auai au i lea mea o le o mai o tagata ia i fafo i le palota i inei. Sa matou faigaluega foi matou i fafo, ia o matou e nonofo mau i Samoa ae na o i fafo o galuega faale-Malo. Matou te le palota lava ona o le mea aunoa mai. A o au la, ou te le manao lava au ia. Se e le lelea le fautua a le tatou le lelea le latou fesoasoani mai, aua ou te iloa foi o le isi alagapega a Samoa lea e maua ai o followers tele foi lea e maua mai. Ae i lou lava talitonuga e le i toe Le sao ai le fautuaga lea a fia palota, afio mai ai ma susu mai nei e palota ai. Ia pe ulu foi i le 3 tausaga, pe afai ua ao e alu i le palota. Sa i ai foi matai o le itumalo lava lea o Vaimauga na lagolagoina le palota mai o tagata i fafo ma faaaoga i ai Ofisa Konesula o Samoa i atunuu mamao. E lesitala ane i ai suafa ma siakia ai ia le agavaa o le tagata e palota mai ai ma le leai. E toatele ia tagata Samoa o lo o afifio ma papaaao i Niu Sila, Ausetalia ma atunuu mamao. Ae i ai le talitonuga e mo'i e toatele tagata o lo o nonofo i atunuu mamao, ae o ia tagata e le o latou ni sitiseni uma o le Malo o Samoa. E tatau lava ona ave faamuamua ia i latou o lo o uia le sitiseni o le Malo o Samoa e mafai ona palota mai ai i atunuu mamao. Sa saunoa foi ia le Afioga ia Tafaiapo, e ono tausaga o afio ma papaaao i Aukilani, o le Trade Commissioner o le tatou Malo. E i ai le manatu, e mafai foi ona tatou avea ia nisi o le Ofisa o Faiga Palota e avea ma electoral officers i ofisa ia po o Komesina i atunuu mamao o le tatou Malo e faia le galuega lea o le resitala mai o tatou sitiseni o lo o nonofo ma papaaao i atunuu mamao. E mafai foi ona fai se tatou trial run aua lea ua tatala le tatou ofisa i Fiti. Fai se tatou trial run i tatou fanau ma alo o sikolasipi lea i Fiti, e amata mai ai la lea tulaga, pe o se tulaga foi lea e mafai ona faatino i luga tulaga lautele i Niu Sila ma Ausetalia ma fafo atu foi. O se tasi lea o mataupu sili ona tulimataia o lenei suesuega a le Komisi na faasolo i itumalo, ae o lona taunuuga lenei e pei ona taua e Taitai o le Malo o i ai nei, o le faaiuga mautū e faia mulimuli faatatau i lena fautuaga. I nisi o tala, o faamalosia pea lapataiga o timuga mamafa, faamalosia fautuaga o lologa mo le tatou atunuu, pei ona aumai ai le Ofisa Vaai Tau i Mulinuu i le po anapo. E i ai fetaulaiga o savili ma timuga o fotuai mai sasae o le atunuu e toe ono aumaia ai timuga faapea savili e faatautau i nisi o taimi, ma afua ai fautuaga i lologa i vaitafe tetele ma nofoaga aafia gofie. O savili e faatautau i nisi o taimi ma mamafa timu i nisi foi o taimi e ono i ai eleele solo i nofoaga e aafia gofie. O le faataua o le tofi o le tagata Samoa ma le ituaiga o Samoa e fia silasila i ai le Afioga i le Palemia, Fiame Naomi Mataafa o le Taitai o le atunuu, lea na afea i lana saunoaga faapitoa i le itumalo Vaa Fonoti i lana faalauiloa. I le tulai mai o le faigamalo lenei, talu ona tulai mai, a ou alu i mea, ae fai mai tagata ia te au, Fiame, o le a le vaaiga taulai po o se faamoemoe o le tou Vaega Faaupufai? O lau tali i ai, o le faamautu o le tatou tofi. Ou te manao i se Samoa e fai lava e tatou mo le manuia o tatou. Ma ou te manao i se Samoa e fia nonofo ai tagata Samoa. Ioe. Ma o le faamanatu, toe ta foi i tua i le osigafeagaiga, le Atua ma Lona nuu o Isaraelu. Tapenaga a le Atua mo Isaraelu. Samoa, o le a le tapenaga a le Atua mo oe? Le tatou tofi, Samoa lenei. Ua tatou faaaogatatau le tatou tofi. Ua avea tatou ma tausimea lelei. Ua tatou faia le faiga pei o taupou popoto ua faatupu le manuia o le tofi na foai mai i outou aao ma o tatou lima, ua au tupulaga. Ia atonu o mea ia tatou te mafaufau i ai, e luitauina ai foi faigamalo. O le a le mea e le fia nonofo ai tagata Samoa i inei? O le a le mea e i ai le mau lea e o i fafo e saili ai le manuia? Ona e a? Samoa ua leai se manuia e maua i inei. O le agaga lena o le faigamalo lenei, e toe fafagu ma faamautu le tatou tofi, tatou galulue ina ia tino mai faamanuiaga o le tatou tofi na foai mai e le Atua mo i tatou. Mo'i, maua mai a tatou fesoasoani, eseese auala, a o le lui lena mo tatou. Po o lava, po o lava le tatou galuega e faamautu, faamaopoopo, toe faatupu le faamanuiaga o le tatou tofi mai le Atua. E le tau faamatalaina ia finauga ua vevela, ua oo i aiga ua feeseeseai, o nuu. Ae ou te faamafanafana, ioe, o le tofa a le Samoa e le teitei. O Vaega Faaupufai, ua na o ni meafaigaluega po o ni metotia e tapena ai ni mau e momoli atu i le atunuu e faapea ma faapea le faamoemoe o se vaega e taitai ai le atunuu. Fai lea i ai o le filifiliga a le atunuu. Ae maualuga lava le faamoemoe, po o fea le Vaega Faaupufai e tutusa le vaaiga taulai o le manuia o Samoa. Vagana ai se Vaega Faaupufai e le maua ai se manuia, ia ailoga la aisea e tatau ona tatou faitau i ai. A o le uiga lena Vaa o Fonoti, te i ua vesia le tofa, ona o lea ua maua nei e 3 sui tauva o le itumalo. Leai se mea e te i ai le tofa, a ia toa la outou filifiliga. Le vaaiga taulai, o le a le uiga o le tofi, o le a le autu o le galuega o le sui usufono, o le a le sao o le Vaa o Fonoti mo Samoa ma lona manuia. Le Afioga i le Palemia Fiame Naomi Mataafa lana saunoaga faapitoa i le asia ai o le itumalo o le Susuga Mauu Siaosi Puepue Mai ua ave i ai le lagolago a se vaega o lona itumalo e tauva mai i lana palota laitiiti i lalo o le Vaega Faaupufai a le FAST o tu mai le foe o le Malo. Ma le tala mai Amerika Samoa, e le na o Samoa tutoatasi o lo o maua ai le faafitauli o le utiuti o tausi soifua, utiuti leoleo, utiuti loia a le Malo. O le vaiaso nei lea e auauai atu ai Faatonu Sili o Ofisa a le Malo Amerika Samoa po o latou Directors i luma o le Fono Tuufaatasi a le Maota o Sui ma le Maota o le Senate e fesiligia e pei ona masani ai i le taimi o ana Tala o le Tupe Faasoasoa mo le tausaga faaletupe 2024 lea e $664 miliona tupe Amerika e fesiligia ai i le faagaoioiina o latou paketi. Peitai, ua maea faailoa e Faatonu Sili o Matagaluega o taua i luga i le falepuipui i Tafuna le silia le 200 tagata o lo o nofo taofia i le toese e aofia ai ma tagata mai Samoa Tutoatasi e faatalitali le taimi o latou mataupu i le Faamasinoga. Ua faatuai talu le utiuti o loia e pei ona molimau lana loia sili le tumau, Miss Lynn Blankenbeker, po o le Acting AG. O le tuai maua o ni loia talu ua faasalalau ae laitiiti 120,000 tupe Amerika le totogi vagana ai tagata e pei o ia ma lana tama. Na ala ona tali mai i le faasalalauga o le avanoa loia i Amerika Samoa, aua o se avanoa lea e oo mai ai i le Pasefika, fai malologa mai i ai i le Robust Vacation Package a Amerika Samoa. Na ia molimau foi, o le mafuaaga lea o le faatupulaia o mataupu o le Faamasinoga ona o le utiuti o loia. Ae o le molimau foi lena a le Faatonu Sili o Falepuipui i Tafuna, e na o le toa-70 le aufaigaluega o le sosola soo o pagota i tua ona e le lava le aufaigaluega. Peitai, o le tulaga faaletonu foi lena i le falemai a le LPJ i Fagaalu o ana tausi soifua. Ua amata ona taunuu mai tausi soifua mai Thailand, ae o faatali pea le taunuuga o aoaoga a le vaega mai Filipaina o faagasolo. O le aso Gafua o le vaiaso nei, e amata ai ona faatalanoa le tupe faasoasoa a Amerika Samoa, a o talia lona maota fono fou lea ua lata ina maea e toe tuufaatasia ai maota e lua i le malu e tasi i Fagatogo. Taimi nei o lo o faafoe mai i maota le tumau upu fai o le Malo o Tutuila ma Manua. Tolu Samoa Entertainment TV mai Apia ma Natamua lenei foi aso faaopoopoga taeao.